Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 4 tarík Januari 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, aijja 4 tarík Januari din ibá Bormar loilurani azadir din. Azadir din ibá Bormar mazé 1948 baade lóti 78 baror azadir din hísafe 2026 or mazé fura Bormat din ibáre falon goijjé. Fúañti fúañti Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé 1 miliyonor uore Rohingya bái boin ókkol asé de. Hítarar óti ar duniya bórot asé de tamam Rohingya koum beggúnolla bóliyaré siyasi samaji numaindegi gorédde United Council of Rohingya, matlab UCR. UCR or torfóttu muhajirin Rohingya kem W2 mazé aijja 4 tarík Januarir din Bormar azadir dinor yador mazé beci beci Rohingya ókkol ekkattha óiye, zibár intizam UCR e goijjé. Ar hítara bari bari ek ek zonor ek ek ejenda tokorir loiyaré aijja program ibáre cúruttu lóti ahéri fán muhajirin Rohingya kemor mazé 4 tarík Januari Bormar decór azadir din falon gorédde híbar mazé Rohingya koum ó Bormar decóitta de híyanolla azadir din ibáre falon goijjé. Fúañti Bormar e zalem hókumote azadi loibar cómot de Bormar Arkanor Rohingya musolmanore azadir hissa banail loibar cót, kurbani dibar cót, mogor azadi zeéñtte loi félaiyé, loi ógiyoi goi héeñtte lóti azadittú maharum gorí félaiyé. Yíanor ehsas ehón Rohingya koumottú buzóno tái baade foila bar Bormar azadir din 4 tarík Januari 2026 or mazé ibáre falon goijjé. Ar fúañti din ibár din Bormar azadilla Rohingya koume yó kurbani diyé de, yíanoré yó duniyar muntu tuli dóijje. Yar baade muhajirin Rohingya kemor mazé ehón UCR, United Council of Rohingya, ibáye intizam goríyaré oinno oinno kemot asé de murobbi ókkol, alem ulama, mastor ókkol ar student ókkol, iín beggúnore ekkattha gorí aijjar 4 tarík Januarir azadir din ibáre mukammal tor uore Arkanor nosoli Rohingya koum ó Bormar azadir hissa de híyanore proof goijjé. Ar Mog Bormaye yíanore no manilé yó híyan tarár perecani, tarár problem, mogor Bormar Arkanor duniyar tamam tarik, sobut ar document loiyaré Rohingya yó azadir hissa asé de híyan hámaka honó ottór mazé Rohingya koume azadir hissa híyan marum óito no dibó de yían óiye de Rohingya koumor moksod, Rohingya koumor hakikot, Rohingya koumor nozoriya. Aijja híyanore Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé tamam tobkar Rohingya bái boin ókkole bori cori duniyar muntu proof goijjé, ar duniyar mazé asé de fottí tobkar Rohingya zati yó hás gorí media, social media, online or zoriya aijja híyanore UCR e anjam diyé. Ar muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar numaindegilla UCR komitiye yar age yó ar ehóno muntu zaiyaré yó honó ottór mazé endilla ekkán ham no goríbou, ar endilla hotá no hoibóu, ziyán Rohingya koumolla nuksan ó, azadilla nuksan ó, Rohingya koumor hókolla ultho ó. Héndilla yíanore arekbar házar házar Rohingya maa boinaindor muntu aijja azadir dinor mazé elan goijjé. Yar age UCR boinna lóti endilla uggúa boro gathering, public program ói no fare, zibá first time ói faijjé de yíanor mazé, ar UCR or furafuri moksod ó boyan goijjé de yían Rohingya koumi report ar tarár zubanottú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, hóbor yían óiye de duniya bórot giyé de raitor 2 baze lótiyaré bicí bodda hóbor ehón duniyadari toltolar. Hóbor yían óiye de giyé de raitor 2 baze Amerikaye Venezuelar mazé mustakil attack goijjé, hámla goijjé. Amerikar raza Donald Trumpor hókum loiyaré hámla goríbar fúañti fúañti Venezuelar raza ehón Nokules Madu loi ítar femili só gireftar goijjé, hóbor sára kidnap goríyaré nigiyé goi. Ar ehón foijjonto fura Buni zelar mazé karfi lagai diyé. Ar ehón foijjonto military defense asé dé yágguar torfóttu bout dhoilla boyan ókkol niyóille diyó asé, ziín Amerikar loi larái goríbar foijjonto endilla boyan niyóili baade ehón duniyai bóror mazé beci dhoilla hangami mamela ókkol soler. Ar Amerikar raza Donald Trumpor torfóttu yó bar bar boyan ókkol dedde asé. Ehón Venezuelar raza Nicolas Madurore New Yorkor mazé ligiyé goi, ekkán New Yorkor baziyaré gobormentor house asé dé híyanor mazé house arrest hísafe raikké. Yar baade Venezuelar mazé ziín ulta opposition dai ókkol asé, hítara beca beci kúci banar. Ar Amerikar raza Donald Trumpor torfóttu yó zoldi zibá opposition dai asé, híbaye hókumot goríbo hén hoiyó boyan ókkol dedde asé. Ar edda hottú UN lóti loi Rus, China, aró duniyar beci beci dec ókkole ehón Amerikaye goijjé dé híyan beci boro ekkán golot goijjé. Ar Amerika fura duniyar power ek sáñte hásil goríyaré monmani poweroré estemal gorédde híyanor ekkán zinda sobut diyé hén hoiyó beci beci tonkid gorédde asé. Ar edda hottú Amerika de Venezuelaré mazor dormiyani hoijja fosad óiye dé beci deri lótiyaré Venezuela Amerikar oppositor mazé. Yar baade Amerikaye lagatar domki, hoijja haçir mazé beci deri lóti asé. Yar baade yó Amerikaye goittó saá dé híyan hondilla gorí gorí fare dé híyanor ekkán zinda sobut ó duniyar muntu uçí aiccé. Ar ze ejensiye Venezuelar raza Nicolas Madurore gireftar goijjé, hé kúfiya ejensi híbaye yar age yó oinno oinno zendilla Irakor raza Saddam óti aró endilla boro boro musolman decor hásti ókkolore héndilla goijjé dé dai híba dé híyano hóbor ókkolot soledde asé. Fúañti UNor General Secretary Antonio Guterresor boyan ó niyóli aiccé, emergency zoldi UNor mazé mitin dakibó. Mamela yián ziyán Amerikaye goijjé, yián ekkán edda hottú beci hótornak mamela goijjé hén hoiyó boro boro hóbor ókkolor mazé lekédde asé. Ar UNor mazé emergency mitin mataiyé dé híbar mazé Colombia, Rus, China asé dé yíano hóborot lekédde asé. Ar Chinar torfóttu yó, Rusor torfóttu yó lagatar boyan ókkol dedde asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja 4 tarík Bormar azadir dinor din Bormar military council hókumote Bormar muktalif ziyolottú 6000 foijjonto ziyolor kodi ókkol eri diyé, ziín bodda bodda kodi ókkol ó accíl. Héçe bútore hás gorí Thein Sein hókumotor ottór mazé information minister accíl dé Ye Htut, hítare yó eri diyé. Aró endilla celebrity ókkol ziín 2021or mazé ana kuk gorí baade gireftar goijjíl dé asé, héndilla yó kessú eri diyé. Ar Ye Htut hítare takriban 10 bosór foijjonto ziyolor sáza fúnail yar age 505 kanun loiyaré. Yar fore military council hókumote 2026 January 4 tarík azadir dinor din 6132 zon foijjonto kodi ókkolore ziyolor sáza maf gorí di eri diyé. Ar héçe bútore 52 zon foijjonto baar decor kodi ókkol accíl, hítarare reha gorí baade zar decót taré foóñsai diyé, ar taráttu habos fottor yó loiyé. Yar baade ziín 6000 foijjonto kodi ókkol ehón muktalif ziyolottú eri diyé, héçe hon hon koum ókkol asé, ar hon hon ziyolottú héçe bútore Rohingya koum ó asé dé asé, ar híinor detail tofsil ehón foijjonto no aileyó zoldi híin ó faa zaibou. Yar baade arekkán zoruri hóbor, yar baade aijja January 4 tarík Bormar azadir dinor din ehón Bormar military council hókumotor sordar Min Aung Hlaingor torfóttu aijja azadir dinor tokoriror mazé hodún hotá ókkol hoiyé dé héçe, foóila Bormar mazé zeto dhilla stakeholder, motolob zeto dhilla districtor manúic ókkol asé, ar zedún hátiyar dóijje dé dhái ókkol asé, iín beggúlunore NCA larái bonor muahaidar wadaré ehteram goríbolla, yárfore decór cántilla, decór torkilla buliyaré NCA r muahaida mutabek fottí zonottú wadar ehteram goríbolla, ar duniyar dóilla ekkán dec bonibólla, ar duniyar tamam torki hásil goríbolla, ziyánor mazé decór pablik ókkol kúci ó, iín beggúnore montú rakí, ehón ehón loráir zoriya ar hátiyar dóijje de dhái ókkolor zoriya decór mazé ze nuksan ín óiye, yián bicí boro nuksan. Ar loráir nogorí, hátiyar nodóri, decór mazé fosad nogorí, dec ókkolore torki gorí fare, hé torika loi torki goríbolla buli Min Aung Hlaingar torfóttu hókum diye. Fúañti iín beggúnore ittifak ittehador sáñte amanore cánti aníbolla kucícore jari rakíbo de yiáno hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón e zalem nazi Mog bagiye Arkanot Ruáingga ókkolore furafuri mukammal hótom gorí baade kessú parsent Ruáingga ókkol 2024or kotole am baade basi accíl de Mongdu Busidongot hítararore ze zulum kotole am ókkol gorér, iínore duniyar muntu inkar gorí nofare de héndilla hálot loiyaré fottí ekzon Ruáinggattu kucíc gorónnan zoruri asé buliyaré elekar lokal report zana giyé. Ehón foijjonto 90% Ruáinggare borbad gorí félaiye, sirif 10% anik gorí baki ziín asé híinore loiyaré aijja Januarir 4 tarikor din hás gorí Mongdu Busidongot kessú Ruáingga asé de hítararé ehón e nazi Mog bagiye Arkanore abad gorí azad gorí félaiye. Ehón manúic ziín asé híin bicí cántit asé héen hoi bidiyó ókkol loi ar goijjé de programor mazé dhoilla bodhoilla tokorir gorí zútha misá hotá hoi duniyare boóñt dibolla buliyaré endilla kessú cis ókkol hásil goijjé, ziín elekar lokal report hísafe ehón foijjonto mukammal tor uore e nazi Mog bagiye midiya, social midiyar mazé cóñço mikká eggúa bidiyó niyalai diyé de asé. Yárfore hé aró bicí dhoilla sóbut ókkol banaiyé e nazi Mog bagiye. Acanokor mazé aijja Bormar azadir dinor mazé e Mog bagiye azadir elan gorédde. Ehón foijjonto Ruáingga ókkolore loi kessú mazahabi manúic ókkol ar kessú héndilla ziín Mog bagiye banaiyé de dalal ókkol asé, itaráre loi zibá duniyar siyasi polosi hásil goríbolla buliyaré Ruáinggare estemal gorédde híyan Ruáinggar komiunitir torfóttu ar Ruáinggar lidar ektivis ókkolor torfóttu fouron inkar goríyaré e nazi Mog bagiye Ruáingga koumoré óti ar duniyaré óti bekuf banadde híyanore duniyar muntu zoldi sóbut gorí dibolla beci zorurot óiye héen hoi elekar lokal report zana giyé. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.